Aide-moi, Electre. T'aider à quoi? À dire la vérité ou à mentir? Protège-moi. Voilà la première fois que tu te penches vers ta fille, mère. Tu dois avoir peur. J'ai peur d'Oreste. Tu mens. Tu n'as point peur d'Oreste. Tu le vois comme il est. Passionné, changeant, faible. Il rêve encore d'une idylle chez les Atrides. C'est moi que tu redoutes. Pour moi que tu joues ce jeu dont le sens m'échappe encore. Tu es un amant, n'est-ce pas? Qui est-il? Cesse d'être ce juge, Electre. Cesse ta poursuite. Tu es ma fille, après tout. Après tout, après exactement tout. À ce titre, je te poursuis. Alors cesse d'être ma fille. Cesse de me haïr. Sois seulement ce que je cherche en toi, une femme. Prends ma cause, elle est la tienne. Défends-toi en me défendant. Je ne suis pas inscrite à l'association des femmes. Et il en faudra une autre que toi pour m'embaucher. Nous sommes femmes, Electre. Nous avons le droit d'aimer. Je sais qu'on a beaucoup de droits dans la confrérie des femmes. Tu n'avais le droit d'aimer que mon père. L'aimais-tu? Le soir de tes noces, l'aimais-tu? Où veux-tu en venir? Tu veux m'entendre dire que ta naissance ne doit rien à mon amour? Que tu as été conçue dans la froideur? Sois satisfaite. Pourquoi lances-tu maintenant dans mes jambes pour me retenir la froideur au lieu de l'amour? Pour que tu comprennes que j'ai le droit d'aimer. Pour que tu saches que tout dans ma vie a été dur comme ma fille à son premier jour. Depuis mon mariage, jamais de solitude, jamais de retraite. Je n'ai été dans les forêts que les jours de procession. Pas de repos, même pour mon corps. Il était couvert toute la journée par des robes d'or et la nuit par un roi. Jamais une reine n'a eu à ce point le lot des reines. L'absence du mari, la méfiance des fils, la haine des filles. Que me restait-il? Ce qui restait aux autres, l'attente. Tu peux me dire qui tu attends, toi? Moi, je n'attends plus rien. Mais 10 ans, j'ai attendu mon père. Le seul bonheur que j'ai connu en ce monde est l'attente. C'est un bonheur pour vierge, c'est un bonheur solitaire. Moi, je n'attends plus. J'aime. Comme tu l'enviais, Agathe, tout à l'heure. Pouvoir crier sa haine au mari que l'on hait. Quelle volupté. Elle t'a été refusée. Plus jamais de ta vie tu ne l'auras. Jusqu'au jour de sa mort, il aura cru que tu l'admirais, que tu l'adorais. Pauvre mère, tu n'as jamais pu aller seule dans la campagne et le crier aux roseaux. Tous les roseaux racontent que tu l'adores. Écoute, Electre! C'est cela, mère, crie-le-moi! S'il n'est plus là, je suis sa remplaçante. Crie-le-moi! Il te sera aussi doux que de le crier à lui-même. Tu ne vas quand même pas mourir sans lui avoir crié que tu le haïssais. Oui, je le haïssais. Oui, tu vas savoir enfin ce qu'il était, ce père admirable. Oui, après 20 ans, je vais m'offrir la joie que s'est offerte Agathe. Une femme est à tout le monde. Il y a tout juste au monde un homme auquel elle ne soit pas. Le seul homme auquel je n'étais pas, c'était le roi des rois, le père des pères, c'était lui. Du jour où il est venu m'arracher à ma maison, avec sa barbe bouclée, de cette main dont il relevait toujours le petit doigt, je l'ai haï. Il le relevait pour boire, il le relevait pour conduire, le cheval s'emballa-t-il. Et quand il tenait son sceptre, et quand il me tenait moi-même, je ne sentais sur mon dos que la pression de 4 doigts, j'en étais folle. Et quand dans l'aube il livra la mort à sœur Iphigénie, horreur, je voyais aux 2 mains le petit doigt se détacher sur le soleil. Le roi des rois, quelle dérision! Il était pompeux, indécis, niais, c'était le fa des fa, le crédule des crédules. Le roi des rois n'a jamais été que cette main à petit doigt et cette barbe que rien ne rendait lisse. Inutile l'eau du bain sous laquelle je plongeais sa tête. Inutile la nuit de faux amour où je la tirais, l'emmêlais. De l'eau, du lit, elle ressortait en or avec ses allages. Et il me faisait signe d'approcher de cette main à petit doigt. Et je venais en souriant. Pourquoi ? Et il me disait de baiser cette bouche au milieu de cette toison.
Et j'accourais pour la baiser, je la baisais. Pourquoi? Et quant au réveil, je le trompais comme Agathe, avec le bois de mon lit. Un bois plus relevé, évidemment, plus royal. Et qu'il me disait de lui parler, et que je le savais, vaniteux, vide aussi, banal. Je lui jurais qu'il était la modestie, l'étrangeté aussi, la splendeur. Pourquoi? Et s'il insistait, tant soit peu, bégayant, lamentable, je lui jurais qu'il était un dieu, roi des rois. La seule excuse de ce surnom est qu'il justifie la haine de la haine. Sais-tu ce que j'ai fait Électre le jour de son départ, son navire encore en vue? J'ai fait immoler le bélier le plus bouclé, le plus indéfrisable. Je me suis glissée vers minuit dans la salle du trône, toute seule, pour prendre le sceptre à pleine main. Maintenant, tu sais tout. Tu voulais un hymne à la vérité. Voilà le plus beau. Mon père, me pardonneras-tu jamais de l'avoir entendu?